الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله قوما ابتلاهم. Aziya 11 tarík, 7 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, ehónor borsátor hálotor mazé duniyar mazé faní ban uçíyore emtehán ókkol soler. Hás goríyore Bangladecór zaga zaga faní ban uçíyore manúic ókkolor mout óiye, ar górbari ókkol nuksan óiye. Yíanor mazé añí becá becí afsus zahér gorír. Ar ze báiyain niki mout óiye, Allah taala taráre jonnotor mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki femili asé, Allah taala taráre sobor ata gorouk. Ar Allah taalattú dua gorír, Allah taala muckilatoré asan gorí dibolla. Yar baade endilla Bangladecór rifuzi kemor mazé haindá báñgiyore ze báiyain ókkolor mout óiye, ar górbari ókkol nuksan óiye, Allah subhanahu wa taalattú dua gorír, ze báiyain ókkolor mout óiye, Allah taala taráre jonnotor mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki femili asé, Allah taala taráre sobor douk. Ar Allah subhanahu wa taala tarár muckilatoré Allah taala joldittú joldi asan gorí douk. Yar baade añí añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, hafizahullah, ibar jamaat zibá niki Arkan Rohingya Salvation asé, Allah subhanahu wa taalar toufik loiyore, zedún niki báiyain musibotor mazé foijje, endilla mout óiye, endilla muckilator mazé foijje, taráre sáñt diyore zaibo, insha Allah, bi toufiqillahi azza wa jalla. Yar baade añí Malaysiar sorkaror becá becí cúkuriya ada gorír. Ar endilla Malaysiar zedún niki mumen pablik báiyain ókkol asé, iínor añí becá becí cúkuriya ada gorír. Hon hotár uore buli hoilé, Arkanor zominor mazé Arkan Army, AA terrorist group e zulum goríyore, zettór mazé Arkanor zominore bóra gilaiye. Rohingya koume zulumore bordac gorí no fariyore, jan basaibálla buliyore, but loiyore, házar házar manúic ókkolor bútottu kessú manúic bái goríyore, zettót Malaysiar zomin edde ar Indonesiar zominor mazé óijje goi, e hálotor mazé Malaysiar sorkar edde ar Indonesiar sorkare Rohingya koumore doriyattú tuliyore becá becí hefazot goijje, modot goijje, sahara diye, zaga diye, dilor sáñte muhabbot goijje. Yar mazé añárar ARSA r torfóttu Malaysia edde Indonesiar sorkaror becá becí cúkuriya, alhamdulillah. Hás goríyore Malaysiar sorkar edde ar Malaysiar zedún mumen pablik báiyain ókkol asé, tarár becá becí cúkuriya. Yalla buli hoilé mozlum Rohingya koumore doriyar mazé bacá dintu tuliyore Rohingya koumore zaga diye, Rohingya koumore dilor sáñte muhabbot goijje, sahara diye, zeto kisimor zoruriyat asé insane, inore fura goijje, hono kisimor forok no gore. Etolla buliyore añára Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttu Malaysiar sorkar edde Malaysiar pablik báiyain ókkolor becá becí cúkuriya, alhamdulillah. Yar baade yó añára Arkan Rohingya Salvation Army Malaysiar sorkar edde Malaysiar pablikor ehsanore hono hálotor mazé no buliyum. Ar fura Rohingya koumottú no, Malaysiar sorkar edde ar Malaysiar pablikor ehsánore honó hálotor mazé nofóra foribó. Ar añára Arkan Rohingya Salvation Army Malaysiar sorkar edde ar Malaysiar pablikolla bóliyoré hámica dua gorát tákiyum, incáallah. Yar baade añí zedún Rohingya koum ókkol onora dec bidecor mazé asó, Malaysia, Indonesia, America, Canada, yáto oinno oinno decót onora asó. Añí onora beggúnore aroz goríyum, ki bóli hoilé, onora Arkanor mazé táite no faro, Arkanottú zagói kiyólla foijjé, onorare Mog bage terrorist zulum goijjé de, iyóre bordac gorí no fariyóre, onora nizor decór mazé tái no fariyóre, onora oinno oinno decór mazé onorattú zagói foijjé de. Yián onora zani raikkó. Ar ziín niki Mog bagi terrorist Arkanor zominor mazé zulum goijjé, aijja tok zulum gorát asé. Iínoré onora honó hálotor mazé no fariba. Endilla Arkanor zomin, wotone Habib, yiánoré onora honó hálotor mazé no fariba. Añí onorare aroz gorí. Zodi se onora zulumore fore felot goitté gile, ar zalemor hélaf, zalemor zulum ókkolor hélaf lorailla onora toiyar no goitté gile, onora buzí loiyó. Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé formaiye, Bismillahir Rohmanir Rohim, "Fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih." Allah subhanahu wa taala formadde, tuáñra zettót mazé zalemor hélaf lorailla bóliyoré toiyar no óiba, tuáñra tóile toiyar táko. Añár azabor toiyar táko tuáñra. Añár azabolla tuáñra intezar goró. Ar goilla goilla cókolor mazé zillot edde ar rusuwai musallot óibo de, yiánor tuáñra intezar goró. Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé sáf gorí ore hoói félai diye mor báiyain ókkol. Onorattú Allar hotá iínoré yad raká foribó, honó hálotor mazé no fora foribó. Añí ar onorare yián hoiyum, ze koum niki mozlum boni baade, buniyadi hukukottú mahárum ói zaigói baade, zalemor hélaf lorai goríbolla bóliyoré toiyar no, zulumor hélaf toiyar no. E koum iín duniyar ze zagat óuk, ze decót tákibo tákok, koum iínor uore hámaká Allar torfóttu azab aibó, koum íba Allar azabottú basi no faribó. Ar hámica zillot ar rusuwai zindegi guzara foribó, honó hálotor mazé azabottú nili no faribó, Allah yián gorí di félaibo. Zodi zalemor hélaf no tiyar goitté gile. Etolla zedún niki mor Ruáingga koum ókkol asó, añí onoráre fitna dawot dir, ar zedún niki baár decór mazé Ruáingga báiyain ókkol asó, onoráre yó añí fitna dawot dir. Onorá Arkanor mazé aiyó, Arkan Rohingya Salvation Army, zibá niki Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amanolla, cantilla bóliyoré sacrifice gorédde jomaat ibáre onorá aiyóre milo goi, incállah, bitawfiqillahi azza wa jalla. Onorá añára miliyóre ham gorídde óite gile Allah subhanahu wa taala añáráre azabottú Allah taala nojat dibo. Añára mili zuliyóre ham gorídde óite gile Ruáingga koumor mustakbal banai fariyum. Ruáingga koumoré zulumottú nelai fariyum. Ruáingga koumor nosib edde tokdiroré incállah bodoli fariyum. Añára mili zuli ham gorídde óite gile koribi muddotor mazé, ankorib añára Ruáingga koumor azadi ar Ruáingga koumor amon edde cánti hásil gorí fariyum, incállah, bitawfiqillahi azza wa jalla. Etolla bóliyoré añí fura Ruáingga koum edde ziín niki dec bidecór mazé onorá asó, Ruáingga koum ókkol, onorá beggúnoré dawot didde. Añárar torfóttu, ARSAr torfóttu onorálla bóliyoré hár woktor mazé dorwaza kúla, incállah. Ar ahérottú añí fura Ruáingga koumor edde ar fura duniyaré yián elan gorí didde. Yián ki bóli hoilé, amiror húkum loi ar ARSAr Supreme Councilor mocuwara diyar fáisala loiyóre ARSAr hár army site-or defálla buliyóre añárar bái muhtaram Ustad Khaled ibáre Chief of General Staff mukorror gorá giyé, bana giyé. Etolla buliyóre duniyar usul mutabek zedún niki statement ókkol officially tor uore ARSAr torfótti nela zaibo, lama zaibo, ín beggúnor mazé Amir sáfor bodolat toitta añárar bái Ustad Khaled Zunun, Chief of General Staff, ibár sign tákibo, ar ARSAr officially tor uore ibár mazé, statement-or mazé, statement-or mazé seal tákibo. Yián añí fura duniyat de, fura Rohingya koumore zana didde, acá gorir onora beggúne buzí faijjó buli. Añí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.